Elle demeurait assise là. À présent, elle avait effacé la sensation de glace qui la gagnait, malgré la neige et la bise qui lui caressait les joues. La sage se tenait, agenouillée, écoutant la nature qui l'entourait. Le vent, comme le chant des montagnes, murmurait en continu sa mélopée solennelle. Les cimes des arbres, doucement balancées, ajoutaient leur voix à cette grande chorale naturelle. Des étendards claqués au vent, battant la mesure. Depuis le perron de sa demeure de pierre, elle pouvait percevoir les rumeurs du petit bois à sa droite. Quelques feuilles craquaient sous des sabots. Des brindilles se brisaient sous la cavalcade de quelques bêtes affairées. Et elle se tenait, silencieuse, sous le poids du ciel qui lui écrasait les épaules. La mère des dieux la regardait. La sage ouvrit lentement les paupières et posa doucement la paume de sa main sur le front du nourrisson qu'elle tenait contre son ventre. Par la grâce d'Eleila, cet enfant ouvre les yeux sur son premier soleil levant. Puisse-t-il en avoir au moins autant que vous, Merian et Rowan. Les mariés se serraient l'un contre l'autre. Le froid s'échappant en vapeur au rythme de leur respiration. Parés de lourde peau, ils regardaient avec fierté leur enfant dans les bras de la sage. Leur chant, de pas en arrière, assistait à la cérémonie. Tous observaient un silence religieux, uniquement brisé par quelques quintes de toux ou le bruissement d'un vêtement, le cliquetis d'une armure. La sage prit le poignard sacré posé sur le coussin. Elle admira sa lame, finement ciselée, et les jeux de lumière qu'elle reflétait. Moi, Elisheva, dite la sage des montagnes, humblement prête ma voix à la mère des dieux pour bénir ce garçon. Puisses-tu connaître 1000 saisons. Comment se nomme-t-il? Les gens en face d'elle échangeaient des regards éloquents. Merian et Rowan faisaient de même. Les nouveaux parents étaient comme déçus, presque honteux. Cela faisait bien une année qu'aucune fille n'avait vu le jour dans le village. La mère éleva alors la voix, affaiblie par la nuit de souffrance qu'elle avait endurée. Il s'appelle Edward. D'un geste sûr, la sage entailla la paume de sa main avec le poignard. La morceau de la lame était toujours aussi douloureuse. Elisheva ferma les yeux et serra les dents un instant. Son sang chaud s'écoulait maintenant de la blessure. La femme, caressant la tempe et la joue de l'enfant, parant sa peau de lait d'une marque rouge sombre. Je te fais don de la vie, Edward. La vie accordée par Elilaïla depuis la nuit des temps. Je te fais don du sang versé par Friedmund, sacrifié pour que ta vie ait un sens. Puisse mon sang de sage te préserver de l'infortune, petite fleur de vie. Pousse, pousse, grandis et révèle ta vraie beauté en ce monde, car tu as ta place ici, parmi nous. La jeune femme leva à nouveau les yeux vers le couple. Qu'avez-vous apporté pour sa vie?
Encouragés d'un signe de tête de l'homme, deux servants brisèrent l'arc de cercle autour des mariés et montèrent les marches, portant un poulain entre leurs bras. L'animal semblait calme, bien qu'inquiet. Évitant le regard de la sage, évitant tout contact physique avec sa personne bénie des dieux, ils allongèrent la bête devant elle, couchée sur le flanc. Encore une fois, le poignard frappa. Le poulain se tordit, remua des pattes, en voyant bouler l'un des servants. Il releva la tête, tous ses muscles contractés alors qu'un sang noir et épais coulait par à coups de sa gorge ouverte. Elisheva lui passa doucement la main sur la tête. Dub était parmi eux. La mort allait récupérer son dû. L'âme rendue, il s'en irait, la chargeant dans son être vide. Ainsi, il s'éloignerait, pour longtemps, du petit Edward. Le poulain perdit connaissance bientôt, fermant les yeux pour la dernière fois sur ce monde, sur ce lever de soleil magnifique. Une vie en achetait une autre. Alors que la bête devenait inerte, or que ses mouvements s'apaisaient, la sage passa sa main dans le sang chaud répandu. Elle en caressa doucement l'autre face de l'enfant qui commençait, lui, à remuer, sortant de sa torpeur. Edward, tes parents te font don du sang du cheval. Comme lui, tes jours seront libres. Comme lui, tu parcourras le monde à ta guise, car ta force te mènera où ta volonté l'aura décidé. Puisses-tu te délivrer de notre malédiction. Puisses-tu un jour engendrer une fille. Le bébé ouvrit les yeux. Ses pupilles, aussi pâles que le blé sous le ciel d'été, dévisagèrent Elisheva à un moment. Il tendit ses petites mains potelées vers elle. La sage resta interdite. La mère des dieux la regardait. L'enfant sourit.